¿Qué tal? Bienvenidos a Mani Autotech, la parte número 2 de esta miniserie. Ayúdame a compartir esta información. Es lo que estamos a punto de presentar, pues es una información realmente muy valiosa que pues muchas personas necesitamos saber. Así que pues ayúdame a difundir esta información. Para hacer este análisis que estamos a punto de realizar en la siguiente parte del video, vamos a necesitar pues varias herramientas. Una de ellas es una pinza amperimétrica para realizar una compresión relativa. Esto de la compresión relativa lo vamos a ver en otro video por separado para ver cómo se hace desde el punto cero. Y también vamos a necesitar dos sensores de pulso delta. Uno que va a estar colocado en el múltiple de admisión y en el otro en el múltiple de escape, en la parte de atrás del auto. Y por último, que es uno de los más importantes, considero, este es un sensor transductor o es un in-cylinder pressure transducer que nos va a ayudar a hacer un análisis realmente profundo, identificando algún problema interno en el motor. Así que espero disfrutes esta parte. Ya tengo todo preparado, ahí está el osciloscopio, aquí lo tenemos conectado con todas las líneas, ahí van. Así que pues les voy a explicar cuando ya saque las gráficas dónde estoy conectado. Aquí tenemos ya el sensor de presión en el cilindro número 7 y tenemos el convertidor 5 voltios, sensor de pulsos, la pinza amperimétrica allá y que tenemos acá otro canal hasta allá en el sensor de pulsos de escape. Ahí está. Bueno, ya tenemos todo conectado. Vamos a darle marcha. Vamos a hacer las dos pruebas dando marcha y cuando el auto está encendido. Así que pues vamos a sacar las gráficas y les explico ahí dónde estoy conectado. Así que acuérdense que este motor pues ya identificamos que tiene un problema interno. Por ese motivo estamos haciendo toda esta conexión. Es una 2015 Chevy Silverado con un motor 5.3. Aquí lo tenemos, aquí está el motor 5.3. y para los que no saben, pues también cuenta con este sistema que se llama Fuel Management System, en donde se desactivan 4 cilindros para trabajar en 4 para el ahorro de combustible. Así que cuando necesita poder, ahí se activan los 4 cilindros. Eso ya es otro sistema que probablemente pues también saquemos en un video pronto. Por lo tanto, pues vamos a hacer esta prueba. Y como ejemplo te presento estas gráficas o estos oscilogramas. Aquí tenemos un Mercedes-Benz de 6 cilindros, me parece, que tenemos tres gráficas. La primera, que es la naranja, es la compresión relativa y cada pico representa el estado de un cilindro. Entonces está en buenas condiciones. Este azul representa el sensor de pulsos en admisión en buenas condiciones y este verde representa el sensor de pulsos en el escape en buen estado. Aquí tengo otra. Este es de una Nissan, una 2016 Nissan, 4 cilindros. Aquí el verde pues es la sincronización, cilindro 1. El naranja, compresión relativa en buen estado. El azul, pulsos en admisión en buen estado. Y pulsos en escape en buen estado. Y aquí tengo otro también para que tú también tengas la idea. Este es de un Subaru. Aquí tenemos la sincronización en el cilindro 1. El azul, el sensor de pulsos en admisión. Y este verde es el sensor de pulsos en escape. Pues bien, aquí están los resultados. Aquí tenemos el oscilograma del motor encendido. En un momento les voy a enseñar el otro oscilograma dando marcha sin que encienda. Usamos el MaxiScope de 4 canales. Aquí tenemos pues cada canal representa un color. Ahí están. Así que voy a hacer un acercamiento y les voy a decir dónde yo estoy conectado. Vamos a hacer esto. Vamos a darle una pasadita nada más, que esto no va a ser tan importante. El que nos va a hacer el diagnóstico va a ser el otro oscilograma. Así que el canal A, estamos conectados en la bobina número 1. El canal B, el in-cylinder pressure transducer en el cilindro 7, es donde el que nos está fallando. El canal B, el sensor de pulsos en admisión. Y en el canal D, el sensor de pulsos en escape.
Como pueden ver, aquí tenemos una gráfica realmente un poco distorsionada, que no se alcanza a apreciar qué es lo que está sucediendo. Pero aquí en la de escape sí. Si ven, aquí se ve un pico prolongado para abajo. Eso nos está indicando que hay un misfire. Así que vamos a hacer otro acercamiento. Aquí yo puse la chispa como sincronización. Realmente no fue de gran utilidad, ya que estábamos conectados aquí en el cilindro, perdón, el sensor de presión en el cilindro número 7, que es donde tenemos la falla. Así que voy a hacer este acercamiento aquí, por aquí. Voy a subir el verde, y como pueden ver, aquí coincide en la válvula de escape. Aquí es donde da este jalón para abajo, indicándonos del misfire. Este es muy útil, el sensor de pulsos en escape, cuando no sabemos en qué cilindro está la falla. En este simplemente fue un ejemplo para yo verificar los picos como se veían. Pero pues ya sabíamos que el misfire estaba en el cilindro número 7. Así que, ¿qué más les puedo decir de esto? Vamos a verificar pues el otro oscilograma aquí. Este simplemente es un análisis muy básico. Por poco, lo más importante, dejo pasar esto. Aquí podemos ver que no creo presión. Es bien poquita. De este punto, aquí en donde está el escape, de este punto hacia abajo es presión negativa. De este punto hacia arriba es presión positiva. Así que este cilindro número 7 no creó compresión. Si tomamos como base aquí este número de medición, creó cerca de 10 PSI de presión, o sea, prácticamente nada. O sea, con eso confirmamos que ahí está la falla. Ahora, pues ahí viene la importancia de este sensor de presión. Las causas, porque no genere compresión un cilindro, pues son muchas, son bastantes. Así que he ahí la importancia de este sensor de presión, que lo vamos a ver ahorita. Bien, aquí tenemos el oscilograma dando marcha sin que arranque. Aquí tenemos pues igual los 4 canales. Lo único que cambia es la compresión relativa en el canal naranjado. Así que vamos a desglosar esto aquí. Vamos a bajar esto para abajo. Este lo vamos a dejar hasta arriba, que es el sensor de pulsos en escape. El sensor de pulsos en admisión lo vamos a posicionar por lo mientras aquí. Y aquí tenemos el verde, que es el más importante. Es el In-Cylinder Pressure Transducer en el cilindro número 7. Entonces miren aquí cómo coincide con la compresión relativa. Voy a agarrar una muestra aquí. Dos ciclos de trabajo. Ahí. Entonces, miren eso. Déjenme posicionarlo un poco más arriba. Aquí. Entonces, si ven cómo coincide, o sea, la pérdida de compresión que hubo en ese cilindro. O sea, este pico que estamos mirando hacia abajo significa que no contribuyó un cilindro. Ahora, ¿cómo lo sabemos? Pues porque tenemos conectado aquí el sensor de presión en el cilindro 7. Por ese motivo sabemos que es ese. Y ya obviamente en la parte número 1 ya habíamos identificado qué cilindro era. Pero hay en muchos autos que no nos dejan saber ni siquiera con los datos en vivo. Así que lo que se hizo aquí, se hizo un Clear Flow Mode. Hicimos un WOT o pisamos el acelerador hasta el fondo para que el auto no encendiera. De ese modo, muchas marcas, no todas, deshabilitan la inyección de gasolina. Y otra cosa que debemos de tener presente es que cuando hagamos eso, debemos de asegurarnos que la mariposa en el acelerador electrónico no abra.
porque hay muchas que sí abran, o incluso los autos más antiguos que no tenían el acelerador electrónico y uno pisa el pedal hasta el fondo, pues ahí ya sería otra clase de pruebas que no van a ser pues buenas. Así que eso quiero dejar claro, se le hizo un Clear Flow Mod. La mariposa no abrió en este caso y el auto pues tampoco encendió, deshabilitó la inyección. Me ha tocado en algunas otras marcas sí enciende. O sea, tú pisas el acelerador, das marcha pensando que no va a encender para hacer alguna prueba y sí enciende. Ok, entonces ahora pues bajamos aquí. ¿Saben qué? Vamos a pasar al overlay. Aquí en el overlay lo vamos a poder explicar un poco mejor, ya que vamos a usar pues las reglas. Así que pues vamos a agarrar una muestra así y la vamos a pasar ahí al overlay. Antes de ir para allá, quiero hablar de esta parte de la cantidad de compresión que generó, o la cantidad de presión. Vamos a ver aquí. Entonces este pistón generó cerca de como por 40 psi, o sea, realmente está bajo dando marcha. Y si vieron en la otra, cuando ya nosotros teníamos el auto, el motor corriendo, pues llegó a generar bien poquito, casi nada. Así que miren aquí, generó por ahí por 40. Así que pues ok, vamos a pasar entonces al overlay. Pues bien, aquí tengo la muestra en el overlay y antes que nada quiero darle las gracias al maestro Joel Navarro, que él fue el que me ayudó a descifrar pues al 100% este oscilograma. Lo estuvimos ahí compartiendo y bueno, quiero también les voy a dejar ahí abajo en la descripción. Él tiene una página en Facebook, él es el maestro Oscar, así que pues lo que estamos viendo en este momento es un diagnóstico fase 4 como él lo llama, y así que pues vamos a empezar. Tengo aquí las reglas, tengo aquí, voy a agarrar simplemente un ciclo de trabajo, voy a poner ahorita las 4 carreras del pistón. Estamos a esta regla de 0 y aquí 720 grados, o sea, 2 vueltas del cigüeñal de este punto a este punto. Vamos a dejar esta a un lado. Entonces lo que yo veo aquí rápidamente, que hay esta gráfica pues es repetitiva, sigue graficando las mismas oscilaciones, estos sensores de pulso en admisión y en escape. A primera instancia yo me di cuenta aquí que había un problema ya en el sensor de admisión. Aquí lo tenemos. Como lo vimos al inicio, que yo se los mostré algunas waveforms o oscilogramas en buenas condiciones, pues aquí nos dimos cuenta que aquí había una succión hacia abajo, otra succión hacia abajo, otra succión hacia abajo. Aquí no se vio ninguna succión, generó otra pequeña succión hacia abajo, y aquí tenemos un pico más prolongado y aquí pues otro pico más prolongado, una succión más agresiva hacia abajo. Y aquí tenemos pues es el que nos representa también un misfire en el cilindro, en caso dado que pues ese es muy común, se usa bastante ese sensor de presión en escape para identificar qué cilindro es. Otra que yo me di cuenta fue aquí en el sensor de presión en el cilindro, que aquí se generó un vacío. Como podemos ver, hace una curva aquí y genera un vacío cuando no está supuesto. En una prueba de dando marcha y no encender, aquí no debe de generar un vacío prolongado. Sus resultados pueden llegar a variar, depende, pero usualmente esto se ve de 2 a 3 pulgadas de mercurio. Aquí también se vio otro columpio aquí muy prolongado. Aquí también pues debe de haber alrededor de 2 a 3 psi de presión. Así que pues aquí tenemos esta línea aquí, que es la que está a presión atmosférica, o sea a 0 debe de estar aquí. Entonces de aquí para abajo presión negativa, de aquí para arriba presión positiva. Así que pues nos vamos a enfocar ahora aquí, vamos a poner las reglas.
Aquí están las 4 carreras: expansión, escape, admisión y compresión. En esta parte de aquí, en la admisión, hay muchas variaciones de presión. Estas no las logro entender al 100%, pero es parte de lo que está pasando en el colector o en el múltiple de admisión. Pero entonces lo que sí nos damos cuenta que aquí hay este pico hacia arriba, que nunca hizo su succión hacia abajo. Entonces, con estas dos muestras, esta y esta, llegamos a la conclusión de que la válvula de admisión no abría. Ahora, este pico de acá, vamos a agarrar esto para mostrarle. Este pico de aquí viene a coincidir al tiempo que abre la válvula de admisión aquí. Ahora, ¿por qué generó ese pico hacia abajo? Bueno, aquí como no hubo gases no hubo aire que entró en la carrera de admisión, o sea, no hubo intake packet, como le llaman los gringos, no hubo, creó un vacío extremo. Llegó la carrera de compresión, como no había nada que comprimir, regresó y aquí quedaron guardados esa presión negativa, que al momento de abrir la válvula de escape, pues hizo esta succión el múltiple de, perdón, el sensor de pulsos en escape. Voy a poner una regla aquí para mirar a ver a qué punto abrió la válvula de escape. Vamos a poner esto aquí. Vamos a tomar esta regla acá. Y usualmente esta válvula de escape abre a los 30, 40, antes de los 180. Entonces esta válvula al parecer abrió, cada rayita aquí representa 30 grados. Abrió más de 60 grados antes de los 180. Entonces aquí representa cada carrera, ¿no? 180, 360, 540 y acá pues los 720. Entonces pues aquí coincide en el momento que abrió la válvula de escape, iba abriendo y acá se representó este pico. Bien, yo tengo otro oscilograma donde yo puse ahí varias cosas, se los voy a presentar. Bien, aquí tenemos la misma gráfica, solo que la diferencia fue que yo coloqué el sensor de presión en otro cilindro, solo para hacer una comparación y para enseñarlo aquí en la demostración pues en esta serie, ¿no? Así que vemos que yo coloqué el sensor de presión en el cilindro número 1 y vean la diferencia. Ven aquí donde abre la válvula de escape, que crea una presión muy pequeña. 2 a 3 psi es lo normal. Aquí yo lo puse. Y también pues este cilindro me creó 200 psi de presión dando marcha. Simplemente yo lo coloqué en otro lugar para hacer una comparación rápida. Entonces pues esta es una manera también de comprobar. Y miren acá no se presentó ningún vacío extremo. Aquí se mantuvo esta línea de este modo. Si hacemos un acercamiento en este punto donde la válvula de admisión abre, también vamos a ver una pequeñita bajadita, pero es mínima. O sea, es mínima la cantidad de vacío ahí. Entonces les voy a enseñar la otra. Bien, aquí si queremos, bueno, debemos de trabajar con el orden de encendido también para llegar a descifrar un problema. Así que aquí yo tengo ya en resumen qué era lo que pasó. Aquí incluso yo usé también el overlays, lo que le enseñé yo hace rato aquí, tomando como en cuenta de cuánto es el cilindro del auto, de cuántos cilindros es el auto, en qué cilindro estamos sincronizados, el orden de encendido y todo eso. Entonces aquí es que ya lo vemos todo representado. Aquí yo puse el orden de encendido. Aquí pues vi el cilindro número 7, que en la válvula de admisión no abría. Si
Vemos aquí la mascarita, le llamo yo, la mascarita sagrada. Si vemos aquí en la parte de hasta abajo está el número 7. No se alcanza a ver en el video, pero aquí está el número 7. Y este color amarillo aquí es el momento en que la válvula de admisión abre. O sea que incluso esta es otra manera de nosotros poder descifrar un problema con esta mascarita. Es muy importante. Entonces, para los que están ahí, pues aprendan a usar esto y va a ser bien fácil. Entonces aquí el tiempo en que abría la válvula de admisión, color amarillo, que representa la admisión, no abrió. Aquí la válvula, en el cilindro número 7, la válvula no abrió. Aquí, como les dije yo, aquí había varias presiones que generaron pues también un poco más de succión hacia abajo. Aquí se veía en la compresión relativa un cilindro más arriba, que era el número 1. Así que aquí agarré 2 ciclos para representarlo en esta gráfica. Aquí pues lo circulé y lo puse aquí, no abrió. Este cilindro número 7 creó una presión máxima de 40 psi. Estaba, o sea, bajísimo. ¿Qué más? Aquí tengo el orden de encendido y pues los cilindros acompañantes 1, 8, 7, 2, 6, 5, 4, 3. Y pues nada, amigos, espero les haya gustado esta pequeña plática y pues que esta forma de hacer este diagnóstico nos ayude en nuestra carrera técnica, que aprendamos a hacer esta clase de diagnóstico fase 4 y pues sin siquiera tocar el auto, o sea, literalmente sin abrirlo, sin saber, o sea, con estas gráficas sabemos que la válvula de admisión no abre, así que lo vamos a confirmar, vamos a verlo eso, no sé si sea en la siguiente parte de la serie o si lo agregue después de esto, no lo sé, pero entonces vamos a averiguar qué es lo que sucedió ahí y pues lo vamos a comprobar. Nos vemos, pues seguimos aquí.